Tini khe pura satung kwbangma tungkha hai kho. Ano nukya khe tongwi maya borok. Nwng chwngno khe tongmaya. Ahahaha. Hello everyone, lamsokno ro jotono tei sani kwtal video o. Tabuk hwnkhe ang lama phaijak. Eko Pablung no naitugwi tongo ang. Pablung bini nana bai lama phaima se. Ih, ang bini te masa kaki songno ro rohorkha ta bini nana bai thangkha ta omo se. Boro boro jan thangkha saimaliya, tabuk naitugwi tongo ang. Bini nana khe bazar thana nai tongo, tini bazar bwla chini yang. Khe tabuk ang khe lama o ta tabuk o bongni nogo thangwi nainai. Oro do tong, boro jan tongkha. Hoi rok tono se kisa ano nukha hinkhe ang rutuk thwkni borok teibo nai nai gana siring serek serek thanai ta ang bo tabuk naitongdi do. Koi din vlog rok khaijak wngwi tongkha tamni hinmale nogo paileni bagwi tei watwi mang watwi mang phone khaijaknai kwrwi. Aboni bagwi berai maya hinkhe vlog rok khlaijakya ta kisu naitongdi. Ani cherai nai, ani cherai de tong nai gana. Ih, ko nai di, oro thengwi tong phaija. Hey! Ning sai phaisila baba? Ko nai di, bo oro se phai tong phaija. Yang bin dai so. Tabuk hwnkhe nogo thanglai sinai. Bebak tamo nai swtwi rok kuprui rw paikha. Swtwi kuprui rwi se mairung bai thwngwi tongo. Buini nokno tamo nogo thangse kamchwlwi rok change khaima rw nuguna. Kamchwlwi kamchwlwi bebak swtwi nang paijak. Swtwi kupuru. Lama phai kota bukhuk bai malai bamjak tongkha nai langta kolokma khe bamjagwi tongkha. Yang kereng muthungnai rok tongo. Aya na hadiba. Tabuk hinkhe ani Pablungno nogo twi phaiwi agwi ang muthukha ta, bo tabuk thujak. Beremang beremang tabuk hinkhe lengjagwi thukha ta hwno. Bini buphani kobong kotorma kobong ri muthurkha ang bo. Aro se thukha hinkhe ba tei nol liya ta. Bini kobong mumo kobong rijak liya ta thukha ta hwno. Tabuk khe bo thukha, tabuk khe bo se bo sari, sari samjarogo bwchanai ta hinkhe abo hinkhe nogo direct horni mai chari sinai bwchakha hinkhe. Tabuk hinkhe ang ri rok ronnai chini nok saka o pura tamo hinai kereng buthung rok hai kechek kechek wngmani. Eko ri sui rwmani ranya tamni hinmale watwi phaijak bwla. Watwi kisa phai thangkha hai phano eko ri patla patla rok khe ranjak ta o Pablungni eko ri rwja rok khe ranliya ta. Pura kisi. Khwna bo se rara rana rani saimaya khwna bo ma lamnai. Ri rok rot gana. Pablung bwjakha tok naitongdi bo ano nukya kho. Eko bwjakha. Bo ano nukya kho do. Bwjakha, bwjakha, bwjakha. Naitukha. Nukha. Sakla nwng bwsakha baba? Baba nwng bwsakha? Bo tabuk sa ano nugo. Swrapsa se thuo, swrapsa, swrapsa. Kisa hinkhe no bwchai paio. Kolomani guys, pura aske kolomani tabuk chwng. Eko tok dalaina nailai tong yang bini papa bai bamjak jak bo khe. Tok habya ta chini nogo. Tok nogo tok habya wng tongkha. Eko masa habya. Omo masa da? Ha? O bwsarokni bade kotor masa de hwno. Finally, tabuk hinkhe ang horni mamui songsinai. Ama bo dukan, dukan ko sorry, bazar thang phaikha bwla. Ani bwkrajwk bo hinkhe tini khe ani chwla bo bazar thangliya hinkhe ba ama thangkha ta. Ang se thana hinwi tongmani, ang thangliya ta, amani bithi rok paina hinkhe ba. Hinkhe bo tabuk ko tamjani kata kuti pai twi phai bo mono songnai ta ang. Mo hinkhe yang chak komra rok tongo. Moso rok hinkhe tabuk mo songna bagwi ready khaini. O khenche ama khlai ble. Yak sakliya olop khaisuna. Hinkhe ani bwsai khe yang ganti no hisab khlai tongo. Aboni dokan ni ta. Hinkhe ang khe tabuk mui songna bagwi ready khlainai. Mai di songna nangno kisa naigena mai di phuru songjak lang. Hinkhe mai se songna nanglak mai. Hinkhe tabuk ang mui songna bagwi ready khlainai. Mo hinkhe chakumra bai moso, Hwnkhe berma, berma tongo hwnkhe kisa se twi phaio. Tei omo mangso swnamjagwi naigena, swnamjagwi hwnkhe to ang no ma swnamnai ta. Swnamwi bo rohor baksa baksa. Hwnkhe nainai ta swnamjak. Swnamjagwi eko kata kuti twi phaiko. Eta omo swnamna nangnai ang. Tini je aswk khe kolomo, miyani simi kolomani, miya bo aswk khe kolom kha, swkang khe to watwi mang, watwi mang. Miya salsa, miya to salo kolomliya, hor mar kheno kolom sokha miya hinkhe tei tini bo mar kheno kolom sokha, pura kolom sini kolom, mwkhang naigidi. Tei se kolomo fan rwi bo kolomo, tamo khlainai. Da, rang tong hinkhe AC rok se painai khe mo. Hinkhe tabuk ang mo swnamnai. Hinkhe, ayu, tamo ro. Aswk rijak kha. Kontha najakliya hinkhe tabuk ang mangso swnamwi nanai. Mangso swnammani khe norokno phunukliya. Direct swnam pai akoi norokno ang sompurwi se phunuksinai. Tabuk hinkhe wak bahan rok swnam pai akoi ang o jaga o thok rok mane bebak mosola rok rijak rijak khe tabuk hinkhe mono mix khlainai, ek logi mix khlaiwi songsinai tang. Ang khe aswk mosola chaya, mosola kisa kisa se rwjak tok sijakya belai ko. Tabuk mono mix khlaiwi boksa rinai ta. Mui boksa ri rwkha eko, yang hinkhe chini mui hinkhe yang khe paplungni bagwi rwui tongo ta. Pengwi tongo ta, hinkhe ani paplung khe rukjak rok pengjak hinkhe chabwla bo thokjago ta, mane wari manya phano bini bwtwi bai mai bwlwi rwkha hinkhe bo thokjago ta. Hinkhe yang khe chini songo, yang khe paplungni. Paplungno hinkhe bini mui mankha hinkhe mai charwi thurwsinai. Tabuk hinkhe ani mui rokno, mui songmani ang bwtwi rwi rijak ko, ani chwlano bwtwi rwi rw ta. Eko kutugwi tongo, bwtwino kisa dry khlainai, hinkhe yang khe baja cherwi tongo. Yang paplungno mai charwi tong bwla ang khe eko. Bini papa bai. Bono tabukno mai charwi pai ta, hinkhe chini mui hinkhe mui yakho. Hinkhe kisa kolai naigena. Tei bwtwi dry khlainai je nai hila. Wngkha? Acha. Eko. Sido sao khlai, sao chalai. Guys, chini yang pura tamo hwnna watwi phaina nai tongkha pura, tamo nobar pura sip sip phai tongo, tamo nobar rok phai tongo, hwnkhe thanda wngwi tongo ta. Ang tabuk phataro khojak, hwnkhe tabuk ang mobile se charge ma rwnai, tamni hwnba ani phone charge kwrwi bwla. Pura ta watwi phaikha hwnkhe current thangkha hwnkhe tei ang video rok edit khaimaya wngnai, vlog rok daimaya wngnai, upload khaimaya wngnai ta. Tabuk ang phone charge rwnai. Good morning guys, phung kaham. Miya ang horo mairok chapai akui thukha. Watwi phaina nai hinwi mobile charge rwi. Ego thukha ta, norokno mai chamani rok kaham khe phunugwi manliya. Omsini thukha khe ego video khlaijakya ta. Tabuk hwnkhe phung hai mwkhang rok suya koi paikha. Mwkhang rok suya koi paiwi. Tamo nwngna nai tong. Tabuk mono nwngna nai tong. Omono ta ang order rwmani kwbangma balokjak. Wngkha nwngna nwngna hwnmani nwngjakya. Phung aisi siri nwngna hinwi namani just nwngjakya ta. Hwnkhe tini se ang puila no nwngo, nwngjakya ta. Waisa phano. Tini khe pura satung kwbangma tungkha hai kho. Ang khe mono nwng paikha khe mui songya tini mai, akhe mai khe kwbangma thapo songwi tongo. Ang khe tini niramis bwla. Hwnkhe aboni bagwi khechuri songwi nasinai ta. Ang bo chai manai tei paplung bo chai manai jak khe. Tabuk hinkhe ang dogano thangwi tongo. Tamni ang dogano ma thangkha hwnba le khechuri songna bagwi. Kun phano rwjaknai kwrwi, passport rok pai thangjak ta. Hinkhe tei alu rok bo kwrwi. Hinkhe ba miya ama bazar thangma bo alu rok pai twi phaiya hinkhe ba. Eko tabuk dogan thangwi tongo ta alu paina bagwi. Ang khe khechuri rok songkha khe no pura alu rok ma rw ta, alu le kai oino mui rwya phano ang oino mui rok rwya phano alu kaisa le mix ma khlainai ta khechuri o, aboni bagwi tabuk dogan thangwi tongo. Lengkha. Chini hacham tong bwla. Satung tungmani tini mar kheno. Dukano phai sopaijak do tabuk hwnkhe ang kobongni dogan bisingo habwi alu nana nai tongo ta. Eko yang khe bong dokan ta, dokan. Ko yang khe aluk dai tonjak. Alu khe tikhlai jaya kho da. Tabuk ang aluk nai nani da. Ko aluk nakha tabuk khe 1 kilo. Ito 5 kilo. Tamo komi jak, gela nung tamo komi jak gani na? Oh ya, ko. Paspuran. Paspuran bwswk ba? Paspuran 10 taka. Alu bai paspuran painai. Paikha hwnkhe tabuk nogo thangwi tongo ang. Tei kun phano pailiya, chajaknai rok, awan rok kun phano pailiya ta. Hwnkhe paikha hwnkhe papulung chana muchungjaknai bwla, aboni bagwi ang khe phungo se chwra swk. Tamo hwnai awan rok chana muchungya ta. Hwnkhe tabuk nogo thangwi tongo, nogo thangwi khe eko khichiri songnai ta. Tabuk hwnkhe nogo phai sopaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe ang songna bagwi ready khlainai. Yang alu rok swnamnai ta, hwnkhe yang khe dal tongo. Just kisa se songnai, ang khichiri songkha hwnkhe daily khai kisa songkha hwnkhe no pura bawai jao, kwbangma wngwi thangjago ta, aboni bagwi kisa se songnai pura. Tabuk songna bagwi ready khlainai. Tabuk hwnkhe khichiri rok ready khaipai akowi boksai rwkha. Eko ganti nogo se dok, thapao se songna hinwi hor mwswngwi boksai rwkha. Tabuk no boksai rwdrop kusu twi yakho taiko. Tabuk hor mwswng hor kaham khe rwi tongo ta ang. Ang chwla song khe tamjani chalai tongo. Chana soda tamjani chai tong bo khe. Ang khe tabuk chaya kho. Ang khe direct khichiri monkha hwnkhe papulung no bo charwnai, ang chanai kha. Tini pura aske nokha kwchwng pura naila. Pura wow, wow, hai da naithok tongkha. ये देखो, आ गया है बाप बेटा। क्या है? Ano nukya khe tongwi maya borok. Nwng chwngno khe tongmaya. Ahahaha. Ang nokni kwrwng di koibar call khlai. Call khlainai to call khlainai. Bisi kuda sari. Ei bisi kuda sari na. 70 bar se khlainai. Ah, kuda sari ma na sa jong no. Da sadi. Na baba, ta sadi indi papa lo. So guys, tabuk hwnkhe ang khichiri rok songya koi paikha, tamjani gan rok tamna nai tongkha. Eko ani khichiri hwnkhe tabuk khe chanai. Ei, gan ta tam de. Copyright rok rwjaknai si. Red, oh, red dollar mano. Hwnkhe tabuk khichiri nai nanai ang, tabuk bai ang chanai, bini papa khe tabuk mai chaya kho bo. Eko guys, tabuk hwnkhe ang khichiri nakha, hwnkhe tabuk khe chwng chalainai. Yang bisna rok tisajakya, bupha bwsa khe thwnglai tongmani, chana phaidi ya. Phaidi. Tabuk khe chwng chalainai de, papulung no bo charwnai, ang bo chanai ta hwnkhe. Tamo hwnai norokno chamani rok phunugwi manglak, ang cheraino bo charwnai bwla aboni bai. Cha pai akoi rok malaini ta. Ang tini onek excited, tamni hwnmale tini khe Rod Puja and tini khe Srabon masni 1 tarik. Tini hinkhe chwng tamo kannai saimanna norok. Ba, basa basa hinkhe saimano, basa basa hinkhe saimanya. Ang tini khe churi kanjana, ang churi kwtal pairw phaijak, ang chwla norokno ang phunukmano. Ang mai chapai khe hinkhe norokno ani churi phunuknai do. Ang churi kwtal mani onek excited, aboni bagwi khusi ta. Hinkhe tao khichiri rok chawi nangna, khichiri rok chapai khe hinkhe norok bai malai sinai. Tabuk hinkhe ang twi rok twi tukui pai akui ko dress rok mani change khaina kha, khichiri rok chabai mani pore rok tai ko churi, norokno churi phunukna hwnmani, mo churi ani bwsaino ano karwi rwo, ang karwi rwmani hinkhe tamo hwnai short video khlaimani ta, short video khlaimani norokno phunugwi rwna, eko ma kotor khe chajak ta short ni bagwi jakmani ba kolok khe nuksinai ta norok, tei phunugwi rwani ko. Tabuk to Srabon mas, hinkhe Srabon mas hinkhe joto borok churi kwkhwrang rok kanya diba, hinkhe ani bwsai bo ano pairok phaijak ta. Ang hinkhe bono reels silk share khaimani se do Instagram o kwbangma borok reels rok, reels rogo churi rok kan bai hinkhe bo ang bo ani bwsaini kaisa share khai rwkha, tamo se bo ano pairok phaikha. Ang bono ani size rok, bo to ani size rok saimano, ang khe online ni order khai rwdi hinma se, bo hinkhe direct bazar ni se paitwi phaikha. Online ni order khaikhe hinkhe late nai hinwi bo bazar ni paitwi phaikha ta, hinkhe abo ano churi kari rwma rok norokno ang phunugwi rwano.